agpakata akuan. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Alampusan akon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa di naman ti ayan mo. Naimbag ng orasyo amin, papagayam, iti dayto agundaway, may samanan asurat, tintay kanbiag. Dito'y drama tayo, Ari Cuerdos de la Vida. Dayto yan nagsurat, kat kayat na tiaglinga, ditinagan a Joyce, Manipod, Pigdig, Ilocos Norte. Kastoy man ti surat ni Joyce. Dear Tia Sofia, sakbay ti amin kablaawan kayo man dita Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Ngayon ka mangmangagan dito'y Bombo Lawag. Maysa kadagiti istasyon ti number 1 and most trusted radio network in the country kas income mangmangagan. San ko amaliwayan ti agdengeg kadagiti amin at dramayo iti Bombo Radio. Ngem ad-adda aday to'y Recuerdos de la Vida ti saan ko amaliwayan. Naawi sakman met nga rod anang isurat iti pakasaritaak. Mabalin nga adda kaarngi daytoy padas ko. Ngem kayat ko laeng nga ibinglay, tabareng mabalin a pagtuladan wenno paganninawan dagiti anak a napukawan iti pammategda kadagiti naganak kadakwada. Wenno dagitay awanen oras a maipaayda kadagiti dadakkelda. Ilingad dakla ko man iti nagan a Joyce. Katnoan niya dagiti paspasamak a naibinggas iti pakasaritaan ti biyag ko. Isuman tinakrugyan, asalaysayan dito'y surat ko. Kastoy man tirugiti amin, Tia Sofia. Joyce, mabait lang ang ating ko. Ha? Manong Mike? Ano pa yung apura? Isupay ti kada ti mang disturbo kanyak. Agyaman nakta nakita ka matlangan dito'y. Ngayon ti kadakala na pwestoyo ading ko. Apay manong, anya ti ibagam? Kailiw na kakano ni nanang. Tanakabaybayagan adi mo sinarungkaran. Saan ko nga minamasango? Gaputa ka na yun nakabisi, manong. Uray ka sa nutik ka ado ti sangsangwam at trabaho ading ko. No kayat mo nga umay kitaan, kat maaramid mo. Ay na manong. Dandani saan ko pa yun na makudkut tinagatil ko. Gaputi ka ado ti trabaho. Iso pasensya latan ni nanang no saan ko nga mapaspas siya. Mabalin no kayat mo. Tada kayo mat iti asawam ti akin kuko iti negosyo aban bantayan nyo. Ay namanong pasensyakan. Ngam talaga asa anak ama kaumay. Uray ta binulan mat amang mangtadag ti allowance ni nana. Joyce, saan lang ati kwartam ti makaparagsak kini nanang. Iso nga, umay mo kumamat kitaan. Jak masango ko nakmat. At iti 5,000. Itad mo to kininanang. Siguro kat maragsakan nga tamatan iti daytoy a kwarta. Ano nga? Imay ni bayaw Mike kaya idi? Kat sikat rinanta na kinasarita. Uwan, honey. Oh, anya man ang timbaga na. Kunana, kailiw na kano ni nana. Anya? Dahi talang tirinanta ng imbaga? Uwan. Ay, sa bagay. Nasuruksa na makatawan na di mo sinarungkaran ni nanang. Kapu, iti kaado at trabaho.
Di na nga tamot pilawan ni nanang. Ta kanayon tamat amang mangted ti allowance na. Sanang tadak manan iti kinimanong may iti 5,000. Maragsakan mat nga tan iti dayay. Tamagatang natin yaman akayat na. Nang runa iti kayat na akanan. Joyce, ading ko. Naimbag ta na danon kan. Anya ti iba ka manang, taimay ka. Ni nanang. Kimaro ti high blood na. Kat aday tayo di hospital. Anya? Kaano pa Idi kalman. Ina, pinagsidayo nga tamanin akadagiti natataba. Iso nga na high blood. Ay saan? Tanatang matlang jay dinangdeng na. Asindada idi kalman. Apay, saan anak kadanon, di inted ko kini Manong Mike 5,000 para kini nanang? Inted na kininanang. Tadak ije balay. Idi inyawat ni Mike. Nasaya at ano nakadanon matlaang kini nanang, di inted ko akwartana. Wen ading ko. Nakadanon kan saan ka mat dumawdawat ken ko nakarigitit ited mo akwartana. Anya. Umay mo kitang ije hospital? Ay namanang, saan ko ang masangot ti umay? Tanas kan nga inakbantayin dagiti paralako mi iti piyestaan. Anya? Ay wan ang ura pagbiit ka laeng. Tapno makita mo ti kasasaad na. Mangtadaklatan ti kwarta nga igatang yo kadagiti kasapulan na nga agas. Anya? Makamu kayo latan gininanang. Uray kat adumod nga tati may itid ko kankwa na kwartang da kayo. Unay daytan asa umon, Joyce. Saan lang ati kortam tinapatag kininanang? Iso nga, umay mumot kita ang ti inatayo. Jak nga rod masango. Gano kas pangarigan tarumwarto man ijay ospital. Kat adda kay matlata amang kitkita kankwa na. Taabay matlat ti balay yo, ti balay ni nanang. Nadlaw ko ti panagluksaw ni Manang Isyang iti daydi agundaway tia Sofia. Nupay inawat na ti inted ko akwarta. Nakuna na ati isa sa rungkar ko wenno pan nakakita ni nanang kanya iti ospital ti kapatgan. Nang runa ket mailiw kanula unay ni nanang kanya. Ti ammo kidi ket umdasen ti kwarta nga ited ko. Amang sulnit iti saan ko nga isa sa rungkar iti inami. Kat kastoy man dagiti si marunupay paspasama. Toyang! Toyang, umay ka man! Apay madam! Ada parami yung kanyak? Inka ijay palengke, tagumatang kati ado a prutas. Taing kanto itid kininanang ijay ospital. Ay, may mayat sano da kayo ti mangipan, madam. Tapno makita yung ati kasasaan jay nanang yaw. Salbag ka? Ay. Di man isuro na niya taramidak. Jak masango amapan kitaan ni nanang ijay ospital. Ta income kiniser mo ijay Manila. Aya? Income agatang kadagiti tagilako tayo tabasitan ti istak tayo. Aya? Wen, iso ano sa lugsudan dakto dagiti kakabsat ko. Ket ibagam ang nagpamanila kami nga gasawa. Uy na madam, naisot ko na yaw. Isunto ti bagak. Ngala, agunay kan. Agrubwat kan. At iti kwarta. Uy madam. Nagbayagkit din ayan ni Aldrin anapan nagpakarwas. Ang mga noantan tumanin umay nga istorbo. Ket mataktak lang aron ti panagpamanila mi. Joyce! Ating ko! Ni Manong May. Ating ko! Ako nagtumay nga daw umay ang kataktakan mi. Naimbag. Tanabutan ka pa eh. Apay aya Manong. Ururay lang ni kayong mo anapan nagpakarwas. Tagpamanila kami. Itantan nyo pa lang tagpa Manila ading ko. Anya? Ay, saan ang mabalin Manong?
Kanapay ko mga itantan ni. Gaputa si ka lang tiyaw awagan ni nanang. Saan ka di pa yan bagan? Saan pa'y nga rod? Iso nga umay mo kumakitaan ti inatayo. Nakarubwat kami ngagpa Manila. So, makaamu kayo pa ilaan kininanang. Umay kami tuno sumangput kami. Wanang ading ko. At 10,000. Alaang manong, ta iyakar yun ni nanang iti ospital apakaagasan na. Anya? Ipanyo iti private hospital. Ang mayat mo ti panang si kaso dagiti doktor iti ayan ng ospital. Ipanyon iti pribado nga hospital. Siyak ti makaamo nga gastos tap na awan pang pilawan nyo kanya. Sige, awate mo to'y 10,000 manong. Ay, unay ka na ading ko. Timot latan kwartam ti sarsarang mo kada kami tunggal umay mi ibaga ti iliw kang kati inatayo. Alan manong, awate mo to'y kwarta. Saan? Diyak kahit nga awatan ti kwarta nga itad mo. Anya? Sikat ti kayat amakita ni nanang. Asaan kit di nga ta kwartam. Ngano di mo kayat nga umay kitaan latta ti inatayo. Awan ti mabalin ko. Sige, mapanakon. Napanan. Manong! Inton agga po kamlangan ije Manila ti umay ko parang kita kininanang. Gapu iti suron ni Manong Mike, saan nan ngay nawat ti 10,000 pesos ayaw awat ko kankwana. Apara gastos ko mati inami iti ospital, no yakar da iti privado akas iti imbagak. Nagpatuloy kami nga rod iti asawa ka nagpamanila iti dayding aldaw. Kat kastoy mga iti si Marno pa ay apas pasamak. In the promise, I will stay. Oh, honey. Apay di ka matantimak. Asidagdan iti pamanantang maging gaita kat awan mo't lang narimikmak mo. Pampanunutag ngamin ti panagluksaw ni Manong May. Kapo iti panagtukyat ko lata amang kita kininanang. Di mo lang aminin na isamira na pankinita. Sakbaya nagluwas tang nagpamanila. Kapo iti kaado nga asikaswak nga inaldaw. So nga awan panawon ko amang sarungkar kankwana. Ay, ala bayamon. Tainton makasublita, duatan to amang sarungkar kininanang i ospital. Uwan hani, intan to kitaan, tapno awan matim ako na kanyak dagiti kakapsat ko. Madam, sir, hay, apo, imbagtanda kayon. Nahiya pa anya ti parikot. Ada ka di dakas na napasamak di ti balay? Ay, na, sir, madam, talagang adadaka sa damag. Iso na saya at tanda kayon kunakmag. Anya day taada ka sa adamag akong kunam. Lawagan man tagi padamag. Ay, nagneryosak pa yan. Ay, apaw, madam, ninanang yun na tayo. Anya, Oh, sana po noon na tayo ni Nanang. apaw, natayin ko naklangarudan, kayaw awag itay ni Manang Isyang. Naun natin Di amukat masang patak pa ilang nga si Bibiyag. Hani, intay di ospital nga ayan ni Nanang. Dahil tangamin kat madam, di yung kaskaso, di kabsat yun, di mayan niya nga eh. Saan niya makita na si Bibiyag? Ada ka nun itipon ni Raria. Aniya, Ala, iya itong arudan balay na ti papanantahan. saan? Ijek po ni Raria ti papananta. Napilyak ti kapipintasan alungon na para kag kuana. Ay, so sa dapay nga ta serbi tinapinta sa lungon, madam. Ay, awan, saan? Ipaay ko kan kuana ti kapipintasan apan na kay masayag ti bangkay na. Manong Mai, Manang Isya. Sukatan nyo tilungon ni Nana. Diyak kaya't atay talalakaan lang tilungon na. Lading hitan may Joyce. Ngam iso daytan ti talaga alungon ti inatayo. Anya, Deta lang ti makaya mi para kininanang. Iso asaanan ang masukatan ti lungon na.
Diya kaya, gumatang at tikanginaan alungo na para ken kuana. Anya? Ken kayat ko, abayat ti panakay masayag na iti siya marabi. Kanayon ama musikuan. Adag kanta, kanagtukar. Tanam na maam nga ta. Ama paragsak mo pa'y ni Nanang. Baban iti daytang aramidom, ha? Joyce? Ti pan nakakita na kan pan nakisarita na kumakan ka di. Ti kalkalikaguman na. Asaan kit di at tinangin na alungon kan ti bungga apan nakaimasayag na. Ti amom? Kat umanayin aragsak ni Nanang dagiti itad mo kan kwa na akwarta? Ngam saan, Joyce? Ti panang bisitam kumakan kwa na idi kalkalikaguman na. Ta iso ti ragsak na. Asaan kit di adagiti itid mo kan kwa na akwarta? Amom, Joyce? Amin nga intad mo akwarta kini Nanang. Kat saan na aginasto? Aniya? Sa di nung karutayan dagiti ang intid ko kanwa na akwarta manong may. Indulin na itilansad tilakasan na. Aniya? Dahita ti pagkunaam asaan ati kwartam ti kinalkalikaguman ti inatayo. No di kat ti panangakitang kumaan na patagmat ka. Kastangag paiso, Joyce. Iso nga amin ngayon intad mo kininanang akwarta. Kat isoblimin tumatlaan ken ka. Anya da ito'y anaaramida kiti nakautangang iti miyang Aldrin. Anyaman na pa nagbabawi, Taramidam. Sana na may subli pa tibiyag ni Nanang. Saan ko man lang anay pariknakan ko, hana? Iti mahuli ako na, iti pamatag ko, hana. Kanayon nga day ti Odi, ti pa nagbabawi. Di amok, umdasin tintintin ko ako na pakaragsangan na. Ita ama amires mo. San lang akwarta ti poon ti ragsak ti may sa tao. Uwan, nalatawan, Aldrin. Pagawanan na. Saan ka man ngayon may nabisbisita, hindi. Pagawanan na. Kwarta tipay ko. Panangiparik na kang kahit panangipatag ko. Ay, isardeng mong tagsangit. Tawag ti sirsirbida kita alwa. Apan nang ipakitam iti panangipatag mo kininanang. Atoy, awatam na ito. Ano ito'y panangisyak? Kwarta. Dagitin inted mo kininanang idi. Aniya? Wan. Dagitin inted mo idi kininatayo. Anasukainan mi itilan sa tilakasan. Atoy, isublimi matlangken ka. Itid ko na gustusan tayo di pa nakitabon naman ang ewan na saan ka ipasurot tayo kan ko na ititanam na. Kinamagday ta. Saan to pa'y ang kinasapulan ni Nanang idi si bibiyag pa'y? Itapay ang natayan? Ay, awanan sirserbi na dagita. Kan awan mo't sirserbim nga anak. Kwarta lang tinapatagkan ka. Idi isubli kanyak ni Manang isyang ti kwarta ngayon inted ko iti day dinanang. Kas na napuna sa namin pinsan timpakitak apan nang ipatag iti inami. Takasla nagbalin ngawan sirsirbina tia Sofia. Nabalko titipan nyo day di akwarta. Kat aging ga ita.
Adda pay lang kanyak day di apan nyo, anak kaibungunan ti kwarta ngayon inted ko iti day dinanang. Iso nga rod tinagbalin a recuerdo iti biyak ko, Tia Sofia. Taaging kang adda kanyak day to'y apan nyo, malaglagip kulatta day dinanang. Kat adda ka nito, ngay tanta namitim ko pay laeng aging gaita, ti panagdawdawat ko iti pamakawan. Alakastan, Tia Sofia, agyamanak itin kay panangidrama dito'y surat ko. To'y pagayam yo, Joyce. More than I could. Kaadwan na akasta ti mapaspasamak iti biyag tayo pagayam Joyce. Adda dagiti anak nga adda iti addayo nang runa dagiti adda iti balasiw taaw. Kailiw la unay dagiti bumaket ken lumakayan anaganak. Ngam gapo iti trabaho, gapo iti responsibilidad. Uray kasano piman ti ayat dagita nga da iti adayo a lugar saan da basta makaawin. Tay kunada nga rodan saan damat amabalin di kas labilit wenno tumatayam at tumayablatan amang kita kadagita anaganak. Banag asaan met amaawatan dagitay adda iti sidong dagita anaganak. Ket ado ti masauda. Ala, no pay kasta, at dalat ta kumamat gondaway mo, pagayam Joyce. Tauray kasanomat, ti kinaado ti trabahom. Ta saan mo tabalasiw taaw ti ayan mo, sa balilaeng alugar. Nalakala kuma nga i-sakripisyon. Ti ipapan mo panang kita mo't iti inayo, idi si bibiyag pay. Taagpay sumat, anya pa iti serbi itin ka panagsangsangit, anya pa iti serbi dagiti adu a kwarta, no awanan ti biyag, ti tao, at pakaipaayan na. Alakastan, akyaman kami, itin ka panagsurat, kat patsyat, dahito'y apakasaritan ti biyag mo, agbalin na pagpampanunutan, dagitay anak, anagbalin akas ken ka. Alangarod, ulitak, agyaman kami itin ka panagsurat, ito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditaan tinagibusan, tinay drama surat ni Pagayam Joyce. Dito'y drama tayo, Recuerdos de la Vida. Di surat ni Joyce katinornos ni Lubimin Aquino Sr. kanitimot direksyon kan production supervision, Letty Astudillo Aquino. Manipod, iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mahat ka na kayo, ti number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Goodbye.